ahkying ten hpe e hkam la lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Rai yang, dai ni anhte rau sha hkring mi Karai Kasang man e sit shang ai shaloi, Karai Kasang a mungga hta n-gun atsam la na matu ngai mungga ga baw hpe gaw hkinjawng agyi kaba rai nga ai Yesu nna ga baw jaw da ai re ai. Ndai gaw ya sha anhte hti lai ma wa sai, Hebre hpung sha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, kaji 14 hte 15 kaw lawm ai mungga hta, Chyum laika hta mahta di na, ndai ga baw hpe jaw da ai hku re ai, ngu. Dai ni, shawng nnan e, shinggyim masha ni hpe e, Karai Kasang gaw Eden sun kaw hpan da ai, i nga da shangun ai, Adam e Ewa. Karai Kasang gaw da shan hkawng hpe e hpan da na, shan hkawng nga taw ai hkying ten hta i, tsun ga nga Karai Kasang shan hkawng kaw sa chye na, sa shaga ai, aten jaw ai, ndai zawn ni nga lai wa ai, ngu hpe chye lu ai. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, Adam yan Ewa shawng nnan na shinggyim masha rai nga ai, Adam yan Ewa gaw Karai Kasang a matsun hpe e n hkan ai, Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw, Karai Kasang hte e n mai shaga mat ai, ye. Nnan e gaw, shan hkawng, Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang matsun ai lam hpe hkan na ai hkying ten hta, Karai Kasang hte shanhte, shan hkawng mai shaga hkat ai. Rai timung, Karai Kasang a ga n madat ai shaloi kaw na gaw, Karai Kasang hte adip taw nna n mai shaga mat ai. Hpa wa majaw i ngu shaloi gaw, Karai Kasang gaw chyoi pra san seng ai Karai Kasang re ai. Yubak hta hkrat sum mat sai, mara galaw hkrup sai re majaw, ndai shinggyim masha ni gaw, i, n chyoi pra mat sai, n san seng mat sai. Dai re majaw, chyoi pra ai san seng ai Karai Kasang hpe ading tawk nna n mai shaga mat ai, ngu hpe mu da lu nga ai re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi hpan da shinggyim masha ni hpe shi gade ram tsawra ai, ngu hpe bai mu mada lu ai, i. Ndai mungga hkyen ai shaloi ga, Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ngu hpe grau na chye na, shi hpan da shinggyim masha ni, shi a ga hpe n madat nna, yubak hta hkrat sum mat sai, n chyoi pra mat sai, n san seng mat sai. Dai majaw shi hte n mai matut mahkai mat ai. Karai Kasang hku na mung n mai shaga hte maren, anhte shinggyim masha ni hku na mung Karai Kasang hpe e n mai matut mahkai mat ai, i, lai n myi mat ai, ngu tsun ai. Dai zawn, byin mat ai. Ndai zawn byin mat ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan da shinggyim masha ni hpe manu shadan ai re majaw, i, shi hte bai mai matut wa na matu, bai mai shaga na matu, shi a matsun ni hpe i bai, ndai shinggyim masha ni hpe bai mai tsun dan na matu, lamu kasa ni zawn hpe jai lang ai. Dai na, myihtoi ni, hkinjawng ni hpe Karai Kasang gaw jai lang na bai shaga ai ngu hpe ndai ga shaka dingsa gaw anhte yu ai shaloi anhte mu mada lu nga ai re ai. Tsun mayu gaw, yubak hta hkrat sum mat sai, mara galaw shut mat sai re majaw, anhte Karai Kasang hte direct nna ading tawk n mai shaga mat ai rai timung, Karai Kasang gaw bai mai shaga na matu, shi a nsen hpe, i, ja kaw na masha langai ngai hpe, i, langai ngai hpe jai lang nna Karai Kasang gaw bai matsun la ai, bai tsun dan ai, i, shi hte mai shaga na matu ndai zawn mahkrun hpe bai hpaw ya ai, lam hpaw ya ai, ngu hpe mu mada lu nga ai hku re ai. Rai yang, ndai, dai ni wa ndai, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a hkinjawng agyi kaba rai nga ai, ngu ai ndai ga baw hpe anhte jawm myit yu na n-gun la na shaloi, hkinjawng ni hpe Karai Kasang lata ai lam hte seng na anhte hkring mi bai myit yu ga, i bai dum shangun yu hku re ai, i. Ndai ga shaka dingsa hta e, hkinjawng ni hpe Karai Kasang lata ai shaloi, i, majoi hkrup mara hte hku n mai, n galaw, i, shi san da ai, ga shaka tsun nga, Lewi kaw na pyi naw gaw, ga gai law na li, i, dai lakung kaw na pyi naw gaw, Arun na kashu kasha ni hpe she Karai Kasang gaw hkinjawng aya, hkinjawng lit hpe e jaw ai, lata ai, san ai, ngu hpe e, mu mada lu hku re ai, i. Ngai galaw mayu ai, i, ya na ndai, ya ndai ten na hku yu nga gaw, me jaw ai, buk jaw ai, grau law wa gaw galaw jin nga dai baw n re, ngai dai galaw mayu ai na sa tang shawn la na, galaw baw ma n re ai, ngu hpe mu mada lu ai. Karai Kasang nan san na, Karai Kasang nan lata la ai wa she, mai galaw ai, ngu hpe mu mada lu nga ai, i. Ndai Hebre daw kaba 5 kaji 2 hte 4 kaw, ndai ngut wa maga daw de i. Dai hta kadai wa mung dai aya arawng hpe tinang dai dang la lu ai n rai, Arun hpe zawn Karai Kasang shaga yang she dang ya lu ai, nga na ndai gaw Hebre hpung masha ni hpe mung, Hebre ndai ka sara wa gaw tsun da ai, i. hkinjawng aya ngu ai hpe tinang tinang grai dang la baw n re ai, galaw mayu na tsun la baw ma n re ai, Karai Kasang na lata na san yang she mai galaw ai ngu hpe e mu mada lu nga ai hku re ai. Bai na ndai gaw e, hkinjawng ni hpe lata ai shaloi, galaw shaloi, tara jahprang, tara ni e, ndai Jaw Jau laika daw kaba 21 hte 22 gaw anhte hti yu shaloi, hkinjawng ni hkan ra ai tara ni hpe anhte mu mada lu ai, e. Karai Kasang lata la sai re ai majaw, e, Karai Kasang matsun ai lam mahkra hpe e shanhte galaw ra ai. Ga zawn tsun ga nga yang, bu hpun palawng gaw kaning re bu hpun ra ai, hkinjawng ni a hpun palawng gaw kaning re hpun na, gara hku chwi ra ngu na hkawt, Karai Kasang gaw mahkra matsun da ai, tsun da ai hpe mu mada lu nga ai re ai. Ndai hkinjawng na ga shadawn ni ndai shawng kaw na sinda magap kaw wa hpa lawm ra ai, ndai sinda magap kaw e, Israela amyu masha 12 a mying hpe kam na ndai lungseng e, dai lungseng tawng langai kaw e, Israela amyu masha ni tawng 12 rai ra e, lungseng dai 12 kaw e, Israela amyu masha ni a mying ka dazik kap nna she, ndai hkinjawng ni ndai shawng kaw sinda magap kaw dai gali da ra, dai shakap da ra. Ndai shakap ai wa shanhte Israela amyu masha ndai 12 a gawng malai tai na, Karai Kasang man e sit shang ra ai, ngu ai ndai kumla hpe shapraw ai. Dai zawn ni du hkra Karai Kasang gaw matsun nna hpun shangun ai, galaw shangun ai ngu hpe e mu mada lu hku re ai. Bai na, lusha rai yang gaw, kaning re she lusha ra ai, i sai, n mai sha ai lam ni, bai na, matse labyi ni kawa sat na, dai zawn ne, shi ne shi grai si mat dai zawn ne, lusha ni n mai sha ai, dai zawn ne, lusha hkum tsun ye, dai zawn ne, shan ni, sau ni hpe du hkra n mai hkra ai, i, grai rai na, Karai Kasang gaw tara ni hpe jahkrat nna, hkan nang hkan sa shangun ai, galaw shangun ai hpe e, mu mada lu nga ai hku re ai, i. Bai na, kaga ni hte n mai bung ai da, tsun nga nga yang ndai, yawn hkyen hkrum ai hkying ten hta pyi naw gaw, i, ndai hkinjawng ni gaw, ndai kaga masha ni a zawn na la malau, i, ndai n mai yawn ai hku rai nga ai. Israela amyu masha ni gaw shanhte yawn hkyen poi re shaloi, lam na kanu kawa ni kashu kasha ni n nga ma dai hkying ten hta, shanhte yawn ai gaw sanit ya ram yawn ai. Dai yawn ai gaw shanhte ndai palawng ni gang je kau na, i, dap ni galwi, i, dai hku rai na, yawn ai lam hpe shanhte gaw madun ai, galaw ai lam hpe chye lu ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a matsun hta, hkinjawng ni gaw, nanhte Israela amyu masha ni rai timung, hkinjawng ni gaw ndai zawn n mai yawn ai. Kanu kawa ni n nga mat, kashu kasha ni n nga mat ai rai timung, nanhte ndai zawn n mai yawn ai. Yuda dai hte hkinjawng ni ngu gaw loi laklai ra ai, kaga ni hte n mai bung ai. So, yawn ting ni naw gaw, dai zawn na i palawng ni gang je, dap ni galwi ai na nanhte n mai yawn ai. Tsun nga ngang gaw, loi mi ingre tik hka hte i yawn ting mi naw ni kaw ai hkam sha timung, yu n htuk hkra na dai zawn n mai galaw ai, ngu lam ni hpe, ndai Karai Kasang matsun da hpe mu mada lu hku re ai, i. Ya dai ni anhte hpung magam gun ni mung, ya ga shaka ningnan hte gaw, anhte kamsham ai ni yawng hkinjawng re, magam gun ni mung hkinjawng re nga shaloi, hpung magam gun ni yawn hkyen hkrum wa shaloi, mala la na yawn taw jang, hpung masha ni gara hku tsun ai rai, hpung sara she nga, sara ma she nga, shanhte she masha ni hpe n-gun jaw na, i grai na, hkum n mai law, myit shalan lu, myit mada shara lu, sai ni zawn n mai nga na, shanhte hkaw na, ya shanhte bai re wa shaloi gaw, mala la na, she grau she bai, i sawng taw zawn re nga tsun ai, byin mu ai shaloi, hpung masha ni chye tsun ai ni. Dai hte maren, ya, ndai hkinjawng ni hpe mung Karai Kasang tsun da i, yawn ai rai tim pyi naw gaw, nanhte hkinjawng tai sai ni gaw, yu n htuk hkra, n mai yawn ai, n mai galaw ai, ngu lam hpe mu mada lu hku re ai, i. Dai na, gade ram hkra shanhte hpe tsun da i nga, saga shadawn tsun ga nga, ndai hkinjawng tai na ni gaw, num la ting ni naw gaw, tinang a amyu na la ra ai, mahkawn ajet la ra ai. Ndai hkinjawng tai na ni gaw, si kye si de, dai mi, seng greng ai num ni e la de hka da sai num ni n mai la ai. Dai re majaw, tinang a amyu na rai ra ai, mahkawn ajet rai ra ai, ngu ndai zawn ni hpe matsun da lam hpe mu mada lu hku re ai. Hpa wa majaw ndai ram e, tara ni hpe hkan shangun ai, galaw shangun na ta? Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang re majaw, shi a man e sit shang na wa, ndai Israela amyu masha ni a gawng malai tai di nna, mara ni hpe hpyi nem ya na, tsun na wa, Karai Kasang a nsen hpe madat na wa, i, ndai ka-ang masha tai na wa, shi Karai Kasang hte grau ni ra masha wa re majaw, shi grau san seng ra, grau na chyoi pra rai ngu hpe, ndai anhte sharin la lu nga ai hku re ai, i. Dai ni ga shaka ningnan aten bai du wa re shaloi gaw, kamsham ai kashu kasha ni yawng gaw hkinjawng re ai, nga na anhte yin la ai, hkam la ai. Rai timung, ga shaka dingsa prat na zawn zawn rai nna, manu mana tara ni hpe hkan na galaw ga she nga yang, dai ni Karai Kasang a man e anhte dawng pru na lam n nga ai. Arun a kasha, yan rai nga ndai, Nadab dai Abihu yan lahkawng gaw, Karai Kasang a man e shanhte lahkawng gaw hkinjawng rai sai. Hkungga nawng ai shaloi, wan shachyi na hpe e, Karai Kasang matsun ai hku n re sha, wan shaje sa la na, shachyi na shanhte lahkawng nawng ai, da, wan nat galaw ai, wan nat hkungga nawng ai. Dai majaw, Karai Kasang n ra ai, matsun ai hku n re ai majaw, shanhte lahkawng gaw hkru si mat ai, ngu hpe mu mada lu ai. Tsun mayu wa, Karai Kasang shi matsun da chyalu re, matsun da hku n re ai shaloi, Karai Kasang gaw galam na jeyang ai, ngu hpe mu mada lu ai. Arun a kasha marai mali nga, ngu na marai lahkawng dai zawn na hkru si mat ai. Ndai hpe ngai myit yu shaloi e, dai ni Karai Kasang man e sit shang na matu, hkinjawng rai sai nga ni e, grai rai na Karai Kasang matsun ai lam hpe hkan nang ra, hkan sa ra, chyoi pra ra, san seng ra e. Ya anhte ga shaka ningnan prat hta du shaloi gaw, ga shaka dingsa a lam gaw dai ram tara re ai majaw, anhte gaw dai hku n hkan ra, n galaw ra sai. Dai ram a myit n galaw rai timung, Karai Kasang chyoi pra ai, san seng ai Karai Kasang re ai majaw, shi a man e sit shang ai shaloi, chyoi pra ai, san seng ai, ngu ai myit masin ni anhte hkyen lajang nna sit shang sa ra lam gaw nga nga ra nga hku re ai. Karai Kasang a man e dai zawn sit shang ai shaloi e, shut ai ten hta Karai Kasang gaw galang da sharin shaga lam hpe mu mada lu ai. Dai shaloi ngai myit yu le i, ya, anhte hkinjawng rai nga i, hkinjawng bungli hpe galaw ni anhte rai nga ga ai. Dai shaloi, ndai ga shaka dingsa ten kaw na zawn zawn hku she rai gaw, anhte Karai Kasang a man e dawng pru na lam, sit shang na lam chyi ba n mai ai i, shut ai de galang da, Karai Kasang gaw sharin shaga lam hpe mu mada lu ai i. Dai hte maren, ndai hkinjawng n rai wa Karai Kasang man e sit shang na matu, tsun nga nga yang gaw, ngai ndai hti hpe, ndai ga jaw jau laika hpe hti yu shaloi, ndai mungga hpe hkyen ai shaloi, hti yu shaloi, kalang bai myit dum malu ai le, grai ma ndai physical mung grai tsawm ra ai ngu hpe bai mu mada lu ai le, tsun nga nga, shan mung tsawm ra ai da, tsun nga, ndai maru ru ai ni e, ya na kap ai ni e, ahpye alam ningma kap ai ma n mai gaw rai nga, dai majaw, ndai skin ni mung tsawm sha, hpa n kap ai tsawm ra ai, dai gaw. Na, ndai hkrang gaw ndai myi myi zawn ni ma n mai gaw nga, dai majaw gaw, myi myi ni myi lawm ai ni ndai i, anhte Japan mawa, Korea ni, ndai ning de ni gaw, woi na hku ga shaka dingsa hku na rai nga, gaw ma, Karai Kasang a man e gaw, ndai hkinjawng bungli hpe galaw na matu gaw, n lawm n lata la hkrum ai baw hpan ni, ma na di pyet ai ni ma n mai, bai nga majaw, ngai bai myit yu le i, ngai nye hkum hpe ngai bai myit yang, i ngai di pyet, ngai di gaw, e dai wa n mai, tsun nga, နာတာလေး ရှင်းရှင်းလေး ဖြစ်မှ e dai dabaw le i, di di ni mung pyet ai bai n mai nga nga, ndai lagaw lata dut ai ni ma n mai gaw, dai jaw de kadun ai ni ma n mai gaw i, lagaw lata dut ai nga, tsun nga nga, lagaw lata ni bai mi, toi toi le galu galu re ni she, hkinjawng mai galaw, Karai Kasang a mai sit shang ai de. Nai kadun akrek ai nga i, Chyum laika nai tara, jaw jau laika daw kaba 21, 22 wa hti yu, hkinjawng ni hkan sa ra tara i, dai wa mu na ra. Kadun akrek ai ni n mai ni, dai majaw nga, ga, dai hku she, ndai ayi hti hte tsun nga yang, kaga ni, ndai ngai na ngai hkrai sharin la, ngai wa gara hku na n mai rai, hkinjawng bungli Karai Kasang a, sasana bungli Karai Kasang a man e sit shang na matu, n mai, n mai, kadun ai, akrek ai, lasi ai ni, i ai, lagaw lata kadun ai, i, dut ai, da law, Chyum laika gaw dut ai she nga ai. La ni mung, i, ndai ga shaka dingsa hta chyawm nu ni hpe tsun ai gaw, ni la ni she rai ra i. Ndai zawn e tsawm ra yu dat ai hte mung, myi mung n mai pyi nga, myi hte နာတာလေး ရှင်းရှင်း ata i mung hpa ya hpa ni n mai nga, ningma hkang pa, dan ya dan chet hpa n mai nga, san rai yang gaw, hkrai tsawm ai nga rai nga. Dai zawn na tsawm tsawm ni ni she mai galaw bungli li e yang gaw, Karai Kasang hpe bai chyeju dum ai, Madu Yesu Hkristu ngu ai marang e, anhte gaw Karai Kasang man e ndai zawn e bai sit shang lu ai ngu hpe bai sharin la na, bai hkam la lu hku re ai. Dai majaw, dai ni, ga shaka dingsa prat dan hta e, hkinjawng bungli galaw ai ni, hkinjawng amu hpe galaw na matu Karai Kasang san da ai ni, hkan ra ai tara ni, dai ni anhte langai ma n lu hkan ai, langai ma lu galaw na n re, dai ten hta na ni mung da n hkum tsup ai da. Dai majaw ya ndai gaw e, Chyum laika hta e, ndai Hebre daw kaba 5, kaji 3, 2, 3 gaw hti wa na ya. Shi hkum dai mung gawng kya ai hte shinggrup nga ai majaw, n chye n chyang ai ni hte lam dam mat wa ai ni hpe galu kaba ai myit chye madun ai wa rai nga ai. Shing rai, mung sha ni a yubak matu hkungga nawng ya ra ai zawn, tinang dai a yubak matu mung nawng la ra nga ai, nga dai gaw tsun na. Tsun mayu gaw, hkinjawng mi rai sai, Karai Kasang dai ram tara hkan na matu galaw da shangun ai, dai ram si sit ywi chye ra ai, rai timung, n hkum tsup ai da. Ndai kaga ni a matu Karai Kasang man e hkungga nawng ya ai hte maren, shi hkum shi, ndai ngai hkinjawng wa a matu mung Karai Kasang a man e hkungga e nawng la ra na, hpyi nem ra ai lam hpe galaw ra nga ai, ngu hpe mungga lu nga ai hku re ai. Ya ndai Hebre hpung sha ni hpe shagun dat ai laika kaw yu ai shaloi, hkinjawng agyi kaba de seng ai lam hpe shanhte hpe tsun dan da. Tsun dan da shaloi gaw, ndai Hebre hpung sha ni ngu gaw, Yuda kaw na, Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe kamsham wa ni re. Ndai ga shaka ningnan hta, ga shaloi Ehpesu hpung sha ni nga jang gaw, Ehpesu kaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni, kaga, ya, amyu sha ni, Karai Kasang hpe chye wa na, hpung masha tai wa ai zawn ni nga, dai zawn ni hpe shagun ai laika ni rai nga ai. Rai timung, ndai Hebre ram gaw, kaga, Karai Kasang hpe n chye ni kaw na, Madu Yesu hpe chye wa ai hpung masha, Hkristan byin wa ni hpe shagun ai laika ni re. Hebre, Karai Kasang hpe chye ai Yuda amyu masha ni, ga shaka dingsa hpe manu na jum tep ai ni kaw na, Madu Yesu hpe chye wa ai ni. Dai majaw, kamsham ai hpung masha ni byin wa ai, Yuda masha ni, Hebre hpung masha ni hpe shagun ai laika re ai. Dai shaloi gaw, ndai Hebre masha ni gaw, Yuda masha ni gaw, ga shaka dingsa hpe shanhte grai chye ai. Hkinjawng gaw kaning re bungli galaw ra ai hpe shanhte yawng chye ai. Dai majaw, ndai gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a hkinjawng agyi kaba re ai nga shaloi shanhte gaw, loi, bai, shanhte a ga shaka dingsa hpe chye da majaw, dai hte shanhte bai htinghtaw li ai. Ga shaka dingsa hta shanhte chye da ai, ndai Mawshe a tara, Mawshe ka da ai ndai laika ni hta, hkinjawng tai na ni gaw, Lewi a lakung kaw na she re ai nga, ya ndai Yesu ngu wa gaw shi wa, Yuda a lakung kaw na she re ai nga, gara hku na shi gaw hkinjawng agyi kaba re ai wa ngu na dai zawn dinglun ai lam ni nga. Dai majaw ndai daw kaba 5, ndai daw kaji, ndai daw kaba, Hebre daw kaba 4, 5 gaw e, Madu Yesu Hkristu gaw gara hku na hkinjawng agyi kaba tai wa ai ngu ai lam hpe Hebre sara wa gaw, ndai Hebre hpung masha ni hpe tsun da ai, sharin da ya lam hpe, ndai gaw mu mada lu hku re ai. Ndai wa e, dai hta kaga, kadai wa mung dai aya arawng hpe tinang dai dang la lu ai n rai, Arun hpe zawn Karai Kasang shaga yang she tang ya lu ai. Dai hte maren Hkristu mung hkinjawng agyi tai na matu shi hkum dai shagrau la wu ai n re ai sha, ngai sha nang rai nga ndai, dai ni ngai nang hpe shaprat sade ai, ngu nna shi e lam tsun ai wa she shi hpe shagrau wu ai, nga na, ndai gaw tsun da ai. Dai hta kaga, nang gaw Mahkizedek a hkringhtawng lam hte maren htani htana hkinjawng rai nga ndai, nga na, ndai gaw tsun da. Hebre hpung masha ni hpe bai tsun dan ai. Hkinjawng tai na ni gaw, Lewi a lakung kaw na, Arun a kashu kasha ni kaw na hkinjawng tai nga mi, ya ndai Yesu gaw, Yuda a lakung kaw na mi na hkinjawng tai wa ngu, gara hku na wa nga bai tsun wa shaloi, ndai gaw bai tsun dan ai, bai sang lang dan ai. Ndai Madu Yesu Hkristu ngu hpe gaw, ndai anhte chye da, Yuda a lakung kaw na, Lewi a lakung kaw na hku na tai wa ai hkinjawng n re ai. Karai Kasang hku na direct e shatsam la ai. Ga shaka dingsa hta, ndai Lewi law, Arun law, Yuda ni pyi npaw pru shi ai ahkying ten, Abraham a shawng Abraham ngu ai mying naw lu ai ahkying ten hta, Mahkizedek ngu nga sai. Abraham ni naw gaw, shi majan dang di na, htam shi kaw na htam ni hpe jaw ya ai, Shalem hkawhkam Mahkizedek ngu ai wa gaw, Karai Kasang a hkinjawng re ai. Ndai wa hpe Karai Kasang gaw direct hkinjawng aya hpe jaw ai. Shi, ndai Mahkizedek hpe Karai Kasang gaw direct hkinjawng aya hpe jaw ai zawn, ya Madu Yesu Hkristu hpe ma Karai Kasang gaw direct hkinjawng aya, hkinjawng lit hpe jaw hkrum ai wa re ai. An nang ngai anhte chye da hku wa, Yuda lakung law, Lewi lakung kaw na yu wa ai hkinjawng n re ai, ngu hpe, ndai Hebre hpung masha ni hpe ndai gaw tsun da ai, sang lang da ai hpe mu mada lu nga ai hku re ai. Dai majaw dai ni, ga shaka ningnan hta e anhte gaw, kamsham ai ni yawng gaw hkinjawng rai sai nga na anhte grai na myit mu, myit hkut, myit dik ai, myit pyaw ai. Ga shaka dingsa kaw na zawn zawn nna, ya myit shawng dawng e kachyi mi ya baw yan tsun rawt masai li. Ga shaka dingsa kaw na, hkinjawng ni hpe e Karai Kasang lata ai lam hkan ra tara ni hpe anhte n dam galaw ai, n lu galaw ai, kachyi mi shut ai hte si ari re ai, kalang na Karai Kasang gaw, tara jeyang ai lam hpe anhte hkrum hkra na re. Rai timung, dai ni, Karai Kasang nan direct shangun ya, jaw ya ai, hkinjawng agyi kaba ngu ai Madu Yesu Hkristu anhte lu da ai majaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte gaw, kalang ta mi shut ai rai timung, moi na zawn zawn ai, n sharin katut ai. Karai Kasang a man e dai ni anhte sit shang ai, ndai nawku daw jau mung Karai Kasang a man e hkungga nawng ai, sit shang ai, daw jau ai lam rai nga ga ai. Rai timung, moi na hku she rai yang, anhte n mai ai. Kaning rai hku hpun ra ai, atsawm sha tsun da. Ya dai ni anhte rai gaw, tinang htap htuk ai, manu dum ai hpung palawng ni hpe anhte hpun sai. Rai na, moi na ni zawn hkrak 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 rai na, Karai Kasang a man e sit shang jin rai yang, anhte aten ni ma ne n hkungga ai, byin mai hku i, loi daw, Karai Kasang hpa le nawku daw jau na kaning loi daw, lawan dik ai hku loi daw, kai na ai mungga ni kai na ai re ai ni, wa ngai ni hkan manit lawng ai dai ni na nawku sa gaw, dai hku ni n mai ai i, Karai Kasang man e sit shang ai shaloi, ga shaka dingsa gaw ya anhte n mai jai lang masai dai hku n re. Anhte hpe sharin da ya, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Karai Kasang, san seng ai Karai Kasang re ai majaw, shi hpe nawku daw jau na matu, shi hpang de anhte hkungga ni hpe sak jaw ai shaloi, gara hku chyoi pra ra, gara hku san seng ra ai ngu hpe, dai ni anhte hpe sharin da ya lam rai nga, ndai hpe anhte kasi la na lam rai nga ai. Moi na zawn zawn mi n lu galaw rai timung, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw, shi anhte a lapran gaw, Karai Kasang hte anhte a lapran gaw, hkinjawng agyi kaba tai ya nna, anhte a ra ai lam hpe, i Karai Kasang a man e tang dan ai, tsun dan ai, bai hpyi nem ya, mara n raw raw hkra tsun na, shi ni kaba wa tai ya, ya, oh, dai pyi daw lung na shi ni shut kau rai nga, Karai Kasang gaw e mara naw dat kau dai, shi n chye na rai nga ai. Yesu gaw Karai Kasang a hkra maga e dung ya na, anhte a matu hpyi nem ya taw ai. Ndai zawn e hkinjawng kaba lu da majaw, dai ni anhte singsi ga rai nga, dai ni gaw n loi ai. Rai timung, ndai gaw myit dum na matu gaw, Karai Kasang anhte hpe ndai zawn tsawra, ndai zawn hkinjawng agyi kaba tai ya na, Madu Yesu hpe anhte hpe jaw ya shaloi, shi a tsawra ni hpe manu shadan ra ai. Hkinjawng rai sai re, kamsham ai yawng hkinjawng rai sai re, ngu na yin la ai sha n ngut ai, anhte hkan nang hkan sa ra ai, galaw ra ai lam ni nga nga ga ai re ai. Karai Kasang man e sit shang ai shaloi, tsun shaga lam kaw na ga bu hpun sumraw ai ahkying aten mahkra anhte Karai Kasang man e sit shang ai gaw, gade ram manu shadan ai, ngai gade ram hkungga ai, ngu hpe anhte madun ai shi re ai. Oh, Chyum jawng ngu ai shaloi, sara, anhte jawk up sara rai nga ai, sara hkyen law gaw, nanhte numsha ni Karai Kasang a man e sit shang ai shaloi, ahtet lang awshaw palawng hkum hpun nga ye. Na, ahtet lang awshaw wut sung hkum la, hkum hpun sa wa nga shaloi gaw, anhte nan a chyawm ye, ahtet lang awshaw wut sung gaw kaning re wa ngu sha, ahtet gaw lan de a wu shaw re, dai gaw ye, kadun na she i grai hai grai shaw ai dai zawn ni rai wa she, dai gaw ahtet lang awshaw wut sung re nga. Dai majaw, nawku sa shaloi i Karai Kasang hpe hkungga ra ai re majaw, kadai wa a matu ni, Karai Kasang hpe nang gade lam hkungga, gade lam tsawra ngu hpe htawng madun ai re majaw ni, dai zawn e hpun ai, ya, myit masin sha ahkyak ai, dai n re ai, masha ni hpe yu na, myit kataw shun ai, i, n htuk manu ai dai gaw ni, hpa n mai galaw ai, dai majaw, dai zawn e, nanhte ya free rai sai law, hpa law mi nga timung, dai zawn e ahtet lang awshaw palawng hkum hpun mu, nga ye, dai hku tsun ai hpe, ya bai dum ai hku re ai. Tsun mayu ga dai yan ni Karai Kasang a man e sit shang ai shaloi, htap htuk manu hku na, hkinjawng ni hpe na zawn na kaning re hpa hkai lawng gaw, gara hku chye ra ai. Ndai jaw jau laika gaw hti yu shaloi mu ai. Kaning palawng hpe gara hku chye na, gara hku i hpa baw ri de lang na, hpa baw kaning re hpe i ja gaw, gara gaw shakak na mahkra tsun da. Dai zawn e shagreng shangun ai ngu gaw, Karai Kasang shi nan chyoi pra san seng ai re majaw, shi hpang de sit shang na shinggyim masha ni i, ndai masha level a hkan na i, lu hkan na daram hpe Karai Kasang gaw matsun ai gaw rai nga ai. Shinggyim masha ni mala la ndang hkan na zawn ai hpe Karai Kasang gaw n matsun ai. Rai timung, masha gaw gawng kya re majaw, matsun da lu hkan na re ngu na Karai Kasang gaw shadu na galaw shaloi gaw rai nga ai. Rai timung, n lu hkan galaw ai. Lama mi kaw nang lama mi kaw tara gaw nyi hkrai nyi, nyi hkrai nyi na ye, galoi n lawt ai hpe, mu mada lu hku re ai, ya. Ndai Aruna kasha yan lahkawng a lam hpe anhte bai yu ai shaloi ni ye, shi shan lahkawng gaw da, Karai Kasang a man e ndai wan shachyi na matu, wan shaje sa shachyi hkrup ai shaloi, Karai Kasang gaw kalang na hkru kau shangun ai ngu hpe, bai hti wa yu shaloi ye, ndai Jaw Jau laika daw kaba 10 e kaji 1 kaw na hti wa yu shaloi, oh, shangai hta bai wa mu lu shaloi gaw, myit hta hti shaloi i, Karai Kasang mung i, kalang ta wa hkru si kaw shangun ai wa i, wa shachyi sha mi shut ai wa i, ndai kaw na shachyi na nang de, ndai sau nat nawng na matu shachyi dat ai, dai shut ai hte wa kalang ta hkru si kaw shangun ai ngu na, o, yet sat la chye la gaw, dai zawn ngu na myit hta hkam sha zawn nga. Rai timung, anhte bai hti wa yu shaloi, kaji shangai kaw du sha, hpa baw mu lu ai i ngu shaloi sha, nang hpa malu masha e, tsun nga tsabyi lu ai, ndai zawn e nang di na she, loi mi hpring hprang nga gaw byin na she, shang ai ngu hpe mu da lu. Dai shaloi gaw shut sai le i, Karai Kasang a tara ni hpe, tsun da ai lam ni hpe, shanhte atsawm nna hkinjawng hpung ni hpe galaw ram zawn, atsawm ya na hku nga, chyum jawng ni atsawm gaw lung da na re. Rai timung, n mai lu, n mai sha ai, hkum da ai hpe, loi mi shalai gaw, sha bang kau dat ai shaloi gaw, hpring hprang nga byin ai shaloi, Karai Kasang tsun da ai lam hpe, loi mi malap kau zawn mai byin ai. Dai majaw, shut mat ai lam hpe chye lu ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang gaw hpang e, ndai zawn galoi hkum galaw nga di na, ndai Jaw Jau daw kaba 10 bai hti wa lu ai, shangai hta e, mu mada lu hku re nngai, ndai wa chyi mi hti dan na e. Nanhte dai shawa sum kata de shang ai shaloi, tsabyi jahku hte nang ngai baw hpa mung hkum lu myit. Dai gaw nanhte a shum shi shum sha prat dingsa hkan nga lu na matsun maroi rai nga ai, nga na, ndai gaw tsun da ai. Bai Yehowa gaw Arun hpe, na, nang hte na nchui sha ni gaw da, si ai n hkrum na hte chyoi pra ai hte san seng ai, chyoi pra ai hte san seng ai chye ginhka lu na matu, Mawshe a n-gup hta Yehowa hkang da ai tara hpe, matsun yawng hpe Israela kashu sha ni shari achyin ya na, chye na matu mung, nanhte dai shawa sum kata de shang ai shaloi, tsabyi jahku hte nang ngai baw hpa mung hkum lu myit, nga na ndai gaw, Jaw Jau laika daw kaba 10 kaji 8 kaw na hti wa ai shaloi mu mada lu ai. Tsun mayu gaw, Arun a kashu sha ni hpe mung tsun u, hpang kalang, Karai Kasang a man e shang ai shaloi, ndai sum kata e shang ai shaloi, hkinjawng hpung ni hpe galaw ai shaloi, nang wa ai baw tsabyi jahku ni, tsabyi jahku e hkum lu, dai zawn lu na shang ai shaloi gaw, shut wa ai, tara tsun da lam hku shai wa shaloi, Karai Kasang gaw sharin shaga ra sai. Tsun da ai, ndai hku n galaw jang gaw, sumri dan kau na re, sat hkrum na re, mahkra tsun da chyalu re. Dai hpe n mai sha ai malu masha hpe sha bang dat ai majaw, galaw ra ai hku n galaw ai i, loi daw, bri bra ai byin daw majaw, shut mat ai ngu hpe bai hti wa ai shaloi, chye lu hku re ai i. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang man e sit shang ai ngu ga, anhte hkungga ging ai Karai Kasang re ai, chyoi pra ai Karai Kasang re ai majaw, ndai zawn sit shang na hpe anhte hpe sharin da ya, manu mana, Karai Kasang gaw manu mana n hkru ai hpe jeyang jin ai Karai Kasang re ngu hpe, dai hku hkrit gari na sharin la mau na matu n re i, Karai Kasang man e sit shang na matu, Karai Kasang gaw chyoi pra ai, san seng ai Karai Kasang re ai majaw, anhte hpe ma shi shachyoi shapra la, san seng la na, sit shang na hpe ra ai majaw, matsun da ai lam ni rai nga ai, ngu hpe, sharin na na lam rai nga ai hku re ai. Rai yang ya ndai ga shaka ningnan hta, anhte Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte a matu hkinjawng agyi kaba wa re ai. Yesu Hkristu a marang e, anhte gade ram mi gawng kya ai, n hkum n tsup ai, n chyoi n pra rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe shachyoi shapra la ai, dinghpring ai hku na anhte hpe masat la ai, shi amyu kaba shatai la ai, hkinjawng nga i, hkawhkam hkaw seng hkinjawng amyu nga na, dai ni anhte hpe masat la ai, sawn la ai re ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu ngu ai hkinjawng agyi kaba a majaw, hkam la lu ai, chyeju san san de sha, anhte hkam la lu lam rai nga ai hku re ai. 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hta, nanhte chyawm gaw nsin kata de na, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai a dan hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai amyu ni rai nga myit dai, nga na ndai gaw tsun da nga ai. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e, dai ni anhte shachyoi shapra la hkrum ai ni re ai, hkawhkam hkinjawng amyu anhte tai lu ni anhte rai nga ga ai re. Rai na, 12 hta sha e kalang bai tsun da, tara maigan de na ni nanhte hpe baw law nna n kaja ai hku shatu ma yang, nanhte a kaja ai amu malu nna, dai dawdan ai nhtoi hta e Karai Kasang hpe shagrau lu mu ga, shanhte a man e nanhte a arawn alai tsup nga lu ga law, nga i. Hkinjawng rai sai, anhte kamsham ai ni yawng gaw hkinjawng re nga yin la hkam la rai yang, mungga hta anhte hpe tsun da ai, lit jaw da ai lam hpe gaw naw gun ra nga ga ai. Moi na hkinjawng ni na zawn re, manu mana yak ai, anhte ya na hku myit yang, kai, tara ni manu mana anhte n lu hkan galaw, n hkan, n lu gun hpai rai timung, ya ndai gaw, Masha ni a man ni, kamsham ai kashu kasha ni, ndai gaw, hkinjawng agyi kaba hpe lu da ni, hkinjawng ni anhte rai nga ga re majaw, masha ni anhte hpe yu dat ai shaloi, manu na zawn, tsawm htap na zawn, hkrak ai kyang lai ni hpe mu nna, Karai Kasang a hpe e shakawn lu na matu, Karai Kasang hpe mu mada lu na matu, ndai gaw tsun da nga ai. Nye shawng e tsun mat sai, hkinjawng ni ni rai sai nga tinang, yawn hkyen hkrum taw tingbyi naw, la malau yu n htup n tsawm hkra, n mai yawn hkyen ai. Yu dat ai shaloi, aw, ndai gaw hkinjawng ni re majaw mung rai nga ai, shanhte gaw, grai yawn hkyen hkrum ai tim hta pyi naw gaw, manu ai hku, tsawm htap ai hku she chye yawn nga ma ai, ngu dai asin ra i, dai zawn mu mada shagun ai hpe, mungga hta mu mada shagun na matu i Karai Kasang gaw anhte hpe tsun da nga ai re ai. Hpilipi daw kaba 2 kaji 3 hte 5 hta, ga law ga la ai kaman ni la grang ai hte hpa mung n galaw ai sha, myit nem nga let, langai hte langai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu, langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga mu ga, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga, nga ndai gaw tsun da ai. Madu Yesu Hkristu dai ni anhte a matu, hkinjawng kaba, hkinjawng agyi kaba tai ya na, anhte Karai Kasang a myit sit shang lu sai re majaw, shi katsi ningli madun da ai lam, anhte a asak hkrung lam hta dan dawng ra nga hku re ai. Madu Yesu Hkristu a rawng ai myit anhte hta rawng nga u ga, nga na ndai gaw tsun da. Madu Yesu Hkristu gaw myit nem ai wa re ai, shagrit shanem ai, tsawra myit wa rawng ai Madu re ai, bai na madat mara ai Karai Kasang a Madu rai nga ai. Ndai lam ni hpe shi gaw mungkan ga ntsa shinggyim hkumhkrang dagraw nna anhte hpe matsun da sai, sharin da sai. Ndai lam hpe anhte matut na dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung hkrang shapraw na madun dan ra nga ai hku re ai. Roma daw kaba 8 kaji 34 hte 35 hta, dawdan lu ai wa gaw kadai wa rai nga a ta? Si hkam nna, rai sa, si hkam ai hta n-ga, si mat ai ni kaw na hkrung sharawt la ai, hkrum nhtawm, Karai Kasang a hkra lata e rai nga let, anhte a matu mara hpyi htinglu ya ai wa, Hkristu Yesu nan rai nga ai. Hkristu a tsawra ai hta na anhte hpe kadai wa mi jahka kau lu na a ta? Nga, ndai mungga hpe hti shaloi myit hta grai na myit pyaw ai. Anhte n hkum n tsup ai ni rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe jahkum sutsup da, Madu Yesu Hkristu a marang e i. Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang a hkra lata, hkra maga de dung di na, dai ni nang ngai anhte a n hkum n tsup ai gawng kya ai lam hpe galoi mung hpyi nyam ya taw na, anhte hpyi ai lam hpe, Madu Yesu gaw Karai Kasang gaw tsun ya na, anhte hpe hkam la shangun ai shaman chyeju jaw ya ngu ai. Ndai hku na pawng hpaw na i lu myit shingran la shaloi, Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra, Madu Yesu anhte hpe gade ram tsawra ai ngu hpe lu hkam sha ai i. Madu Yesu anhte hpe tsawra ai gaw kadai ma n lu jahka kau ai da, kadai wa mung n lu gare la kau ai i. Madu Yesu gaw tsawra nga ding yang sha rai, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe shi tsawra nna, si hkam nna, machyi hkam nna, dai ni anhte hpe e htinglu htinglai ya ai i, matsan dum la ai Madu rai nga ai re ai. Dai majaw, ndai Madu a tsawra myit kaw na anhte hpe kadai ma n lu jahka la ai, kadai ma n lu gare la ai, nga na ndai mungga hta tsun da hpe mu mada lu ai. Dai shaloi gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu hkinjawng agyi kaba rai nga ai re ai. Hkinjawng agyi kaba hpe lu da ai majaw, Karai Kasang gaw grai na shi myit dik ai. Kaga, anhte shinggyim masha ni rai gaw gawng kya la ai re majaw, i hkinjawng wa rai timung, tinang na matu tinang i hkungga nawng la ra, masha ni a matu mung hkungga nawng ya ra. Rai timung, Madu Yesu Hkristu gaw dai hku n ra masai. Karai Kasang a grai ra sharawng ai. Shi na mung, hkum tsup dik ai hkungga shan shi tai ya. Dai hte maren, hkum tsup dik ai, chyoi pra ai, san seng ai hkinjawng agyi kaba mung Madu Yesu Hkristu re. Ndai lahkawng hpe shi tai ya na, Karai Kasang man e htinglu htinglai ya, sit shang ya shaloi, anhte a matu gaw grai na hkum tsup ai lam hpe hkam la lu ai, Madu Yesu Hkristu a marang e rai nga ai re. Dai majaw, kamsham sai ni yawng gaw hkinjawng rai sai re nga na, myit la, hkam la, yin la ai sha n ngut dai. Madu Yesu Hkristu hta rawng ai myit rawng nna, ndai hkinjawng agyi kaba rai nga Madu Yesu a matsun lam hta anhte matut na hkan nang hkan sa hkawm sa nna, kaga ni a man e hkinjawng ni rai nga ga ai, ngu ai lam hpe hkrang shapraw na madun ga, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shatan shadawng ga, nna, Karai Kasang a mungga hte ndai ram woi myit let, n-gun atsam jaw hku rai sai, grai chyeju kaba sai, yang hpe Karai Kasang matu na shaman ya nga u ga.